Hello guys, welcome to my channel. To tini narok sotana lap sogani blog katalog. Tini ne blog ko changes sekarang zaran channel katal fanya please subscribe clarity katal updates ni bagai ke tini ne blog kai alatang nai. Tabuk yang phung ni mai rok cawe akoi paisak tabuk dosta baji witonggo. Ke tini kai tabuk angri rasuna bagai asuk sak ri rok na hasak. Inarong nufnungnai ang bori rasunai ko ori inka obonang supnai tai rabra sujaya ko inarong oboni kaisa sat sopai kya tabuk te kaisa supnai abong ke mani banda sup mani ke mohgani banta skang khoi thang pro pai to mani tai narok nai jong de ang baba karawi sup kita nong phunung nai nai jong de guys nong nunggu mang kenai ke angri gai tai pitas engkorok na hawai enjerok na hawai joto na paisak ni taburi rasu kuna suboi norok nai tong di so guys norok ani ri rasuma video no sak nai tong di baba hekera te tamo khai measurement baba hai norok nai namo sungka ke ano comment kai sadi ang full video to bunai mohgito papa dorijak ga ngabong pura nong phunungnai bo hakera bo hakai narok ano comment kaisa ri tai kaisa ko ke norok musang namusung norok ani tamo video nai namusung norok ano comment kaisa di blog da nai namusung naki tikumni video cover video rok da nai namusung abrok bo sadi norok je musungmani to phunung maya fano ang chai toknai je mansak ang khlainani kesaro ke sani ke pungthangka ke tabuk te ang khlaina chengi tongo abo norok sadi nok bo bahai video nai namusung norok saka ke ang tesha video khlai togo norok ani risuma da nai namusung na mami songmarok naki ani daily life bo bahai ingtong abo nai namusung kok সাথে সাথে ko ang buklok busang rasi paikha tabuk ka yaktuk ke ang kuchi kanang runai abang bagai kotama ke ranai guys norok ani zaro video nai to norok please norok sade ang babai video klainani ke সাথে rai bo paikha guys tabuk angri supai kha nong ri sukma phunung malia tamning ke dobra kapro sukma bagai tai di borbo langka khikai thangka sari ko hangka ang kumni jaga thana nango ke emergency sukmani bo bahingka no comment kai shadi ken blog no chest nai tongni norok ang bor thangya no kun mang khana an dress ko mo hangke ramani nong no sukma ka phunung malia tang emergency ma suka pha si masuk siu ke sapan res ma khalia sekati bro doi masuk ka tang ke sareng bising no pai na nang ma bai ke tapok ke ang ka jaga thang tongo tai ang ode bazar jaga thanai ke no khran dress ba bahang sari mo mane supna ni ki sapano tongma ya kai asamsa kai jaga thanani bagai sopai haika hangkai papa su boisima phasiwo emergency suka ang sakambaren rawo tarpore hanke se ekdam tarkara subong mokho emergency suka phatsa thana nangma bagai hinki ko khaksa gola apai thaka khaksa ka bisip khaksa hangkai pangola thaka hapena asak mo style chat gola papa suma gone kisang kong thaka shape khapilia ga tabuk khai thak tong lama wa nang sau ke phung na kam par thak nai tuni ko mo lama chalo nek sinok bai bazar 15 minit chung lama gang tak thang tungoi ai senggang sopai ko thang tong tabuk bor thang nai tongnian blog no se sak te channel subscribe khlai gong ka please khai reti ang khabai khubai nong no koi jawan channel subscribe khlaina bagai
Kay kalamawa kisa post rok rinai jago sitra pano video rok khai tongsago kino thang phulongnai lama rok nai tong rok guys abukani hostel na roke bosisini comment kai sadi te ang ko odek sopai kya ki ko sitra na ang bolangka no sitra pano na comment ta khaito sitra hine na thogo hin sade ang sitra pano ke na jangni ko mohon ke sabusini sari klogo je nok tongmani tamjaga yang ni elkan borok khati sininai tai nyari sal hapmani besungnai thong tong sari ko thangma bla ge tak maisingni sal datino sal hap thango sal hapmanai thokmani hamayo tagoro pur bujana mosung tokata haipano bujang malia amba jakai hamkamo ang bre sitra pano puturok bujana kamo songo sok tongani Đây có sọc bài kia sọc bài dress ruk sen sky bài kia ngay tabuk sari ko kisa bere nyai kena boni yango phaya bo baluk sukha baluk dia lok ki paja pro phai mani tabuk tesa phayuka kana kaha jaga thana hinai norok nugui manai ablok bo ang boro thang toi ko lama bere lai jak jeng Kasama samoy sari ko berenyane aram nang usiari gokai kia sini nok saragde sini ki comment kai sari te please subscribe khlai bai di subscribe khlai nai ko amung tongkha views rok phayang to please ani channel no nai bai di subscribe khai jarong kai to bela kheno khaba khuba hambai ro ani channel no subscribe khlai ma bagai to bere pai kia lama o hingi nogo phirok snai tabukai tinini blog musunong nai te shakatal blog malai fan jotono na hambai channel na subscribe khlain tapok di comment khai di te like share khai di te shamalai finai haino hai te ka shop blog mathak na hintongmani phiaba ani Facebook page no bo follow khai di ang description no link rinai Instagram no bo follow khai ta pok di tei bo katal updates manai aro